Bia kan rak ti. Zeiruang dah Germany pawl nih khan Jew pawl kha an thah hna timi ti khan an rak kan felh kho hnga maw? Sema kha kha hitihin a si. Jew pawl hi nizan nai tan i bia kan i ruahnak ah khan kan chimmi cu Israel mi pawl maw zeitindah sal an tannak kong te pawl kan chim kha mu. Babylon sal te pawl an tannak, Philistine sal an tannak kong te pawl zong kan chim kha mu. Kha lio chan ah khan sal an tang. Kha tikah khan Israel mi pawl he an ṭhenṭhek viar ram kip ah. An ṭhenṭhek viar i cuticun Germany ram zong ah hin tam tuk te an rak lut. Tu kan chim bantuk in khan Jew pawl cu mifim an rak si tikah Hitler nih hin a rem hna lo. A rem hna lo. Le atu na biahalnak he pehpar in a tawinak tein van leh ka duhmi cu Jew pawl hi zeitindah vawleicung mi nih hin an rak hmuh hna timi te maw? Atu chan ah hin cun chan hmuh ning dan hi ai van dang cang. A hlan lio chan ah cun zeidah si ti si cun tuanbia pakhat ah a ummi cu Jesuh Khrih kha vailamtungtah ah thah ding ti rak si lio ah khan anmah Israel miphun Jew miphun pawl nih dawkaw hi mipa he vei that u tiin khan tlang an rak au cu. Le kha lio ah khan kha siangpahrang pa nih khan cun thah ding ka duh lo le khi a kut zong ai ṭawl timi kha kan hmuh cu mu. Kha lio tan ah khan tuanbia phen ah ummi cu hi pa he that u kan palh a si ahcun kan cungah hin zei bantuk thil hmanh he tlung seh timi khi khi tiang in khan an rak chim ti a si. A taktak ah khin mu Bible ca chungah a um lomi. Mah kha an rak chim. Cucaah cun kha lio chan tuanbia in khan vawleicung nih an hmuhmi cu Jew mi pawl hi kha an bia hoih in khan dantatnak an tong tiah an ruah hna. An ruah hna. Cucaah cun Babylon sal te pawl ah an tang, Philistine sal te pawl ah an tang. Khata khan Germany ram zong ah khan Hitler nih khan thah dih hna. 1 million reng lo. Kha lio tan ah zeitindah an hmuh hna ti si ahcun hi mi pawl hi kam khat lei ah ral sunghnak ding caah khuakhangtu an si. Pakhat. Cu ko ahcun annih pawl le miphun dang an si nain mirum milian ngan tuk an si timi hnahchuahnak pakhat zong maw. Kha lawng si loin kha lio tan i an rak hmuh hna ning cu hi pawl hi Jesuh Khrih zong maw a thattu an si ti bantuk an rak hmuh hna. Germany ram hi Khrihfa ram an si cu. Khrihfa ram an si cu. Mah khakha a si. Kha tikah hi he pehtlai in an rak ruahmi cu Germany nih hihi hi a thah hnanak a ruang zong khi pehtlai in an van ruah chih tikah khin Jesuh Khrih taza cuainak in an rak chuahpi lio i an biachimmi kha an cungah a tlungmi a si ti khin an rak ruah. Asinain nihin ni chan ah khan cun chan kha ai van thleng ṭhan i Khrihfa mi hna nih an ruahmi cu a kha bantuk in khan an rak chimmi le vailam tungtah va thah ding dirhmun te pawl zong kha kha bantuk i Jew miphun nih an chimmi pawl zong kha zei paoh hi Bible a tlinnak ding caah khan a si ko timi tu kha nihin Khrihfa pawl nih khan cun an van hmuh ṭhan cang ning kha a si. Mah kha tuanbia umkal ning dan mu. Le zei ruang ah dah a si set ti cu kan thei lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih thim miphun an si natein sal ah an tang. Germany ram zongah a million reng lo in khan mu thah an tong. Mah kha pakhatnak kan hmuh mi mu. Cun a pahnihnak ah van langhter chih ka duhmi cu hruaitu pawl nih hin zeitluk in dah mipi hi brainwash an kan tuah timi zong khi van langhter chih ka duh. Kha lio tan ah se Germany hruaitu Nazi party hruaitu Hitler te pawl nih hi miphun pawl hi ral sunghter dingah khuakhangtu an si ti bantuk kanmah nakin mirum miṭha deuh milian ngan deuh an si. Hi miphun pawl hi hloh dih ding maw ti bantuk in water a phianhmi kha mah kha mipi pawl nih khan an zumh ko cu. Mah hi a dik a hmaanmi a si. Vei nihin ni i American first ti bantuk khan Germany ram sernak ding caah Germany first timi kha a van aupi. Miphun dang nakin anmah miphun lawng cawisannak kha a van aupi tikah khan an harsat lio chinchap mu kha bantuk a si tikah khan okay mah hi a dik timi khuaruahnak kha an van nunpi tikah khan kha 1 million reng lo minung kha an rak thah hna. Cu lio chan ahcun cu an thahmi hna cu thil kan tuahmi hi a dik ko rua tiah an rak ruah. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ahcun mino pawl hna nih fimcawnnak an kal an kai. Poland ram cu Germany ram pawng te si cu mu. Khaka ah khan Germany mi hna nih Israel mi pawl an rak thahmi hna pawl kha khaka khan cun Piatek Museum ṭha tein an tuahmi um cu mu. Le kha te ah khan ca i a chimhchimhnak cha cun a hmun te hin va leh la hna seh tin khan an va thlah tawn hna. Khaka i detnguih te pawl hna an duah hna lio mu. Kha bantuk dirhmun ah khan Israel mi pawl cu an kan that lai tiin an ruat lo cu. Le asinain kha bantuk thi le lo thahnak te pawl a van cangmi vialte an thahmi pawl kha mino tuchan mino pawl nih study an va tuah hna tikah zei ruangah dah hi thil hi nan tuah tiah pipu pa le hna kha bia halnak an tuah tikah khan nihin ni caan ah hin an pipu pa le pawl a nungmi pawl nih maw kha lio chan i minung a nungmi pawl nih zeiti hmanh in an fale kha bialehnak an thei hna lo ti a si cu. Cucaah cun thil timi cu amah le chan cio ah khan cun hruaitu pakhat nih hihi a dikmi a si a timi kha mipi kha influence a van tuah hna tiah cun an thluak brainwash a van tuah hna tikah cun a hmaan tiah an ruah i thil an rak tuahmi kha nihin ni caan cun a hmaan lo ti kha an theih ṭhan ko cang cu. Cucaah cun zeipaoh hin nihin ni caan ah hin US ram zongah a si ah kan ram zongah a si ah hruaitu hna nih brainwash an kan tuahmi khi mipi kan fim ngai a hau ka ti lengmang mi kha a si. Cucaah cun atu tan i tuanbia kong kan chimmi hi cu hlan ah tuanbia zeitindah a si? Nihin ni ah kan ton cuahmah mi thil zong a hmaan rua kan timi hi hi hnu kum nga kum hra ahcun kan khuaruah ning dan he kan i palh hi teh maw? A hmaanmi si ahcun a hmaan hi teh, a palhmi si ahcun a palh hi teh timi kha kan theih caan a um lai. Nihin ni ah hin mi tampi nih cun brainwash tuahmi kan si tiah khan kan i theih lomi tampi a um. Germany ram zong cu cuticun a rak si ruangah khan a million reng lo in an rak thahnak hna kha a si. Cucu a dikmi thil kan tuah ko rua tiah an rak ruah cu a rak si nai sai lo timi te kha mu. Mah te kha Jew mi pawl, Jew miphun pawl Germany nih an thahmi hna kong he pehpar khan mah khakha a karlak te ah khan ka van tenh duhmi siseh law.